Khai le tua i et ding video pen lawmtate tangthu hi in ah, a patna pan a tawpna dong nong etsak nadingun hong thum nuam masa ing, lungdam. Khai le kipan pah nei le. Hai pa, dam maw, zingsang pha maw? Zan ni ka lawmte kiangah kei hawh in a maw pa, ka lawmte ka muh loh sawt luai cianga a inn va ka pai leh, amau phe khawng kinei in ah, amau zu khawng na ne, phe khawng na kikham uh in ah, kunza kunpawng khawng na hai ziahziah uh in ah, nuam na sa lua uh, zu khamin kai neinai uh e pa aw. Ahi hang ka lawmte bel it peuhmah. Biakinn khawng hong tung lo i cihcih leh amau kimuh loh sawt ka cih leh amau tuate a na hihih na hi e pa. Tua ka lawmte a ding thu hong ngetpih o. Ka lawmte it lua in na lup thungette hong mangngilhpih kei o pa. Hong kikhel uh henla biakinn hong tun theih nading uh thu hong ngetpih in maw pa aw. Hai boih, vak ding maw? Na vak leh lawm hoih teel in maw? Hong ci hak ken maw? Na lawmte thu na ngetsak ning ei, denteh ka lup ciang. Pasian lo ngalin na lawmte khel zo lo ding ahi. Lai Siangtho sima thu na ngen ning ding ka hi maw? Thungetna in vanglian ahi. Nang tua ci ken maw boih? Na lawmte tawh ni khat ni ciang biakinn tung liailiai a, biakinn sungah na lawmte tawh nuamtaka Pasian min na phat theih nading thu mah na ngen tangtang ning ei maw? Na ngen ning ei, va pai o le maw boih? Hih video hong en khempeuhte tungah lungdamna lianpi hong ko ing. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.